sajalma anu cinta terhadap kanjeng Nabi aksara sholat takartina kudu dieukeun maca sholat pilih bade nganggo hadoh mangga deukeut sawios mah. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
acara marhabaan para muslim laksanakan Quran sadaya. Kalau mudahnya syafaat tinjauan Allah, yakni karena Nabi Muhammad SAW. Hadirin muslimin, ada bahasa berguna di acara kawin menikah akhir. Alhamdulillah, dan mudah-mudahan kurang sadaya binasa anuhayana dengan bakal selalu ayat dengan jaringan dengan Allah Ta'ala. Sarang kurang sadaya kalau nanti sarang aku taufik sarang hidayah sarang inayah ya Allah Ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sedang acara ditutup kawan orang sedang doa kalau Ta'ala, mudah-mudahan hidup kalau ayat ini Allah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina syafi'ina wa Muhammad wa barik wa sallim ala wa ta'ala kulli sahabati rasulillah. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Dan sekalian dan hamdan wa bina Allah ya fi masjidah. Ya Rabbal alamin yang lagi jalan wa jika wa alim salat. Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa qira'atana wa ruk'ana wa sujudana wa qumudana wa tasbihana wa tahlilana wa takbirana wa tadurana wa khusana wa takhusana wa la tadrib biha wujuhana ya ilal alamin wa ya khairan nasirin birahmatika ya rabbi. Allahumma ya rabbi ya sirri ya Allah. Allahumma inna nas'aluka al-faqwatin wal rahmatin wal barakatin wal salamatin wal rahmatin wal dawatin wal farizqin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Kullu sallallahu illa anta tabarrana wa maulana wa la ilaha wa kalimatu. Bismillah la yakunu ismi syai'un wa la bis samai wa huwa sami'un. Allahumma wa Allahu wa sallallahu alaihi muslimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Tolak ridho illahi ta'ala al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Inna siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim. Rubina sekalian bayar kafiat al-khawf al-suqa wa dengan itu yang sebab bisa bilang aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الصالحين